Jotono lok bai tongbai kaham da, tini video hwnkhe belai no interesting tei pura thas. Jotono lok tini video hwnkhe question answer ni je right answer ri manai borok no spin khai je winner wngnai je jitinai bono hwnkhe 100 rupees prize rinai. Jotono lok video no kaham khe nai di tei question no buji na di. Display nugwi mankha bini bumung hwnkhe Chinta Malla, norok kwbang borok no sinio. Bini male bubi tongmani bo female bubi swnam rohorkha transplant khlaiwi. Jotono lok question khe omtwi se Chinta Malla ni abuk bumtwi kahai kotor. Iko option tongo nai di. Hockey ball suk, mane chikon ta, belai no chikon hockey ball hwnkhe norok sai mano hockey thwngmani. Hwnkhe na cricket ball suk, cricket ball suk da tor, norok sadi comment khai dol rok. Na bini abo football suk kotor. Norok no display photo bo nugwi mankha na dol rok. Norok comment khai se tar dol rok pura thas khe. Jotono lok je winner wngnai nang comment section o pin khe rinai 24 hour ni pore, and 24 hour ni pore painai omo. Jotono lok je winner wngnai nwng nini UPI ID hai khe nini contact number ridi, 24 hour ni bising chwng nono payment khai rinai pura thas khe. Jotono lok tini bagwi aswk no chwrai rokni swprak laimani video ri rikha Telegram channel o description box o link tongo nai di, enjoy khe me. Bebe. Ei, nini sipak tamoni aswk mwnam, nwng tamo sipak suya da nini a sipak 12 bosor, 13 bosor.